Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na mennu ye a loŋ ko i be lamoyi kaŋ niŋ jiibeelaalu mennu ye a loŋ ko i be Gambia niŋ Gambia banta la. Kamaraba Officiel lem kotenke, FO Jadama, aniŋ Mr Kamara, ntolu le be ali ye jaŋ bii. Ali ye ɲiŋ moolu meŋ je n kooma doroŋ, comme ça doroŋ, n dalita a la ɲaameŋ UDP bii fintita naŋ ne i ye ɲoo kafu ɲoo ma, although i maŋ a announce, i ye ɲoo call le doroŋ, i ye ɲoo kafu ɲoo ma. Puru ka futa party leader ma meŋ ye a loŋ ko wo lem Honorable Ousainou Darboe ti a la suwo kono. Ka a yitandi a la ko ɲiŋ safeeroo meŋ be keeriŋ teŋ puru UDP ye candidate o tomboŋ meŋ be i represent la as a president candidate. Bii wolu fintita naŋ, i fanaŋ naata i la lafoo yitandi puru ka a yitandi Ousainou Darboe la ko i fanaŋ lafita le a ye loo as a candidate for UDP la candidate o meŋ ye a loŋ ko 2021 election i ɲanta wo le ke la. Woto m baadiŋolu, hani saayiŋ ali bula n nooma doroŋ, niŋ ali ye taa domandiŋ domandiŋ fo janniŋ m be futa la Ousainou Darboe la koridaa to. N si a yitandi ali la muŋ ne be ali ye jee, bari alitolu lamoyilaalu niŋ ali jiibeelaalu mennu ye a loŋ ko ali ka bula Kamaraba Officiel nooma. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, n kontaanita le waati wo waati niŋ n naata online ali ka n jiibee ɲaameŋ. Ali la jiibeeroo wo mu ntolu fanaŋ ye kuu doo le ti, because alitolu le ye a tinna ntolu be ali ye jaŋ ka a yitandi ali la ko meŋ be keeriŋ. Comme ça ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ doroŋ, terema kuwo le, i maŋ a fo nuŋ forumoo to, ŋa a na UDP niŋ i ye a announce bii moo te kuŋ na jaŋ. I lafita ka moolu kaaɲandi le doroŋ, ka futa party leader ma, ka n na lafoo yitandi a la, ka a yitandi a la ko ntolu fanaŋ lafita le i ye tambi ɲaato as a this 2021 election o meŋ ka naa December, inshallah. Ali abaraka baake fo ɲaato. Ke. So we are going. We are going. Hey, flags, we are going. Flags, let everybody have a flag. Can we all have a flag? I'm not move side. We moving. Let's pick flags. So, okay. Are we all set? Okay. Ali abaraka baake. Ŋa ɲiŋ ne fo ka taa party leader la, muŋ keta Lawyer Ousainou Darboe ti. C'est feŋ ne be n bulu, ka a fo na surprise package, puru ka taa ka futa a ma. N lafita feŋ ne je la de. Woto Mama Jali, abaraka baake. Kuwo kele. Allo. Wallahi. Ɲilu ko fo i si feŋ ne je de. Woto flagoo be santo. A ye wuli santo. Ale Fonsa je. Ale Fonsa je. Ale Fonsa je. Ale Fonsa je. Ali ye a moyi le. Ahaa. Kansiloo Diba. Ali ye a loŋ Bakaŋkoolu la kansiloo, a fanaŋ bi jaŋ. Musoolu fanaŋ na kansiloo, miŋ keta Madi Kaɲi ti, a fanaŋ bi jaŋ. Ali ɲaa be i la le, Bakaŋkoolu la fondinkewolu. Ali ye je le, i ye force taa le. Bandeeri wulindoo moo maŋ i noo a la. Wo loŋ tooɲaa ti waayi. I ko fo i si a je de, aduŋ m be a je la le. Bigal. Sorry. Bigal fanaŋ bi jee le. Democracy la moolu. Ali ye a je le de, democracy. I la adressolu felendi. M be a je, Sonko ɲolu bee le bi jaŋ ne. IG, IG. Ɲinnu ko fo i si a je de. Fo i si Ousseynou je de, Ousseynou le. Ousseynou le. Fo i si i je de. Warm up, warm up, warm up. Ale Fonsa je waayi. Taarikoo loŋ ɲiŋ ti. Allo. Ale Fonsa je. Ale Fonsa je. Ale o Fonsa je. Allo. Ale Keku. Oh. Ale Fonsa je. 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 Waatoo siita. Yoo de. Oh, Deputy Party Leader. Deputy Party Leader naata. Fonsa je. Ale Fonsa je. Ale Fonsa je. Mari ka tambi, mari ka tambi. Ali ye a je le. Ɲiŋ loŋ Deputy Party Leader ti. A be motoo kono, a jiita. A maŋ bo ɲiŋ kalama faŋ. Ali ye a je le, Haji Yamseka felenti. Haji Yamseka fele, ali ye a je le, bandeeroo wuliti. Ali buloo santo. Ali ye a je le. Oh. Allahu akbaru. Oh, Deputy Party Leader naata. Saje, wallahi a barka. Oh my God. Alhamdulillah. Moolu fanaŋ diita. Biduwo. Ali looɲindoolu fanaŋ ye naa i kafu ali ma. Ale fo n si a je. Ale fo n si a je. Ale fo n si a je. Feŋ ne be moolu bulu, m bi taa a fo la Ousainou Darboe ye. A maŋ bo ɲiŋ kalama, m maŋ a fo a ye. Ale fo n si a je. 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 Aca Lipa. Ale fo n si a je. Ale. Saayiŋ futoo keta le de. Meŋ be m bulu, m be a waaɲaari la. Ate meŋ m be a waaɲaari la, a be a diboo to. A maŋ ɲiŋ faayi nuŋ. Waatoo siita. Waatoo siita. Waatoo siita. Waatoo siita. Ousainou le. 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 Ale. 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 Ousainou le. Ousainou le. Ale fo n si a. Ali ŋa moolu soŋ. Ali ŋa ɲinnu bala i ye sali foloo. Ali ŋa bula i ye sali foloo. Ali ŋa ɲinnu bala i ye sali foloo. Ŋa ɲinnu bala i ye sali foloo. Yeah. Thank you. Ali naa, ali naa taa de, niŋ i salita doroŋ. Niŋ i salita doroŋ. Yeah. Ale fo n si a je. No. Taarikoo loŋ ɲiŋ ti. Ɲiŋ fanaŋ mu kuu le ti. Naamu. Wa aleykum salaam. Mister Barrow. Mister Barrow, a fele n ti bii n naata ka futa party leader la dulaa. Ɲiŋ mu terentoo kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ hani a fo a ye. Bari a fele n ti n naata jaŋ. Kuloo kayitoo doo le be moolu buloo kono. Moolu be wo le dii la a la, leetaroo. Woto kumakaŋo munnu bi jee, niŋ n futata jee le ma, a be a loŋ na. Bari i ye ɲiŋ beŋo muŋ je, a ye sewo ɲaadii, ŋa bandeeroo je i buloo kono. Kontaanita baake. Bii ka futa jaŋ, a keta m bulu kontaane kuu baa ti. Ka naa party leader-yaa, ka ɲiŋ kayitoo sika ka a dii a la, a keta m bulu kontaane kuu le ti. Ntolu kay, ɲiŋ kafoo meŋ be looriŋ jaŋ teŋ, n lafita le ko, kari 7 meŋ tuta jee, Adama Barrow ye n na bankoo bula, a ye n fuu n na bankoo la, n maŋ lafi a la n na bankoo kaŋ. Banku diŋolu be bataariŋ, banku diŋolu be bataariŋ, n lafita a ye finti jaŋ. Lawyer Ousainou Darboe, ka a samba State House. Lawyer Ousainou Darboe, Gambia be duwaa la, fo Ala si a so siimaayaa la, a si a so jaatikendeyaa la, a si a so tankoo la, a si a so ɲaato taa la. N be lafiriŋ ɲiŋ na bii, ɲiŋ moo meŋ bee be jaŋ de, n naata ɲiŋ na, puru ka a yitandi. Aniŋ wo be kuuloo le kono foloo, wo be kuuloo le kono, n be kayitoo le dii la a la, leetaroo le be moolu buloo kono. Ka leetaroo sika ka a dii a la. N be moolu bee tanku la. Ali si i doŋ. Fo janniŋ saama somandaa. Kuu te ali la, tana te ali la. Ali la bankoo le mu. Meŋ diyaata ali ye, ali be wo le ke la. Ala baraka ba. A dii honorable fanaŋ na. Honorable councilor. Ŋa a loŋ ne dookuwo siyaata ɲawo-ɲandiŋ. Bari i ye i la kuwolu bee suspend ka bula ɲiŋ kafoo kono ka naa ka bandeeroo muta, bandeeroo be i buloo kono, muŋ ne be keeriŋ? Kamara Ba, baraka baake, m be ali bee kontoŋ na, aniŋ meŋ bee be jaŋ bee be kontoŋ na, meŋ bota dulaa doo ka naa jaŋ, Sirifo Sonko from West Coast, m be ali bee kontoŋ na. Meŋ n sii jaŋ bii, daliloo le n sii jaŋ, bari daliloo miŋ kumoo le mu a be futiriŋ ne, n te wo kumoo ɲiŋ firiŋ na foloo fo niŋ party leader faŋo siita ka a je ko, ntolu naata meŋ na, aniŋ n lafita wo le ye ke. Aniŋ ŋa jikoo soto ko, tumoo doo n naata meŋ na, a be soŋ na puru ka a ke. Bari m be ɲiŋ fo la ko, UDP mu party le ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke party fulandiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Baawo bataa bee, a buutee, a faa, a soroŋ, UDP le ye a bee taa. Aniŋ barakoo be UDP le to, aniŋ duwaa be UDP le fanaŋ noo kaŋ. Aniŋ m be ɲiŋ fo la ko, party leader ŋa a loŋ ko a be n kaŋo jamfandi la. Baawo fondinkeelu niŋ i ye a jiibee jaŋ, a bee mu fondinkeelu le ti, mennu ye a loŋ ko i fintita, aniŋ a maŋ announce. Baawo n lafita a caught la by surprise, wo le ye a tinna i maŋ announce, puru ɲiŋ kamma ko, a si a je ko, fondinkeelu pareeta le puru ka, Ali wuli, ka dada le, Ousainou le, Ousainou le, Ousainou le, n'ali fo ko Ousainou fele, Ousainou fele, Ousainou le, Ousainou le, Ousainou le, Ousainou le, a fele, a fele, n ka ite le ɲiniŋ, n ka ite le ɲiniŋ, n ka ite le ɲiniŋ. keeriŋ. A maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. A be ɲininkaaroo la. Ousainou Darboe ko a be ɲininkaaroo la. Sorry. UDP militantolu doroŋ, Ali ye a je le. A faŋo be ɲininkaaroo la, a ko muŋ ne be keeriŋ. Bari kuloo le be moolu buloo kono, moolu be a fo la a ye le. A be looriŋ santo, a maŋ a loŋ muŋ ne kuu be keeriŋ. Bari n be a fo la a ye le. Meŋ be n bulu, n be a fo la a ye le. Niŋ feŋ ne naata, n be wo le fo la a ye. Wo le mu. I jarita meŋ na, n be wo le ke la. I jarita meŋ na, n be wo le ke. Wo le ye a tinna. Niŋ i ye a je, ntolu kafuta ɲoo ma. Ka naa Honorable Laa Ousainou Darboe yaa, wallahi, n ŋa a loŋ muŋ ye a saabu. Moo maŋ bula ɲiŋ na, n faŋo le la miiroo ye a je ko n ɲanta ka a ke le. Ali a fele. Ka a ke. Ousainou fele bii. Ousainou fele. Naata ate le nooma. Ɲiŋ bankoo bondi noo. Gambia be suuyariŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko Jammeh Kandeh dinkiraa, meŋ si a dookuu loo. Gambia be suuyariŋ bankoo la, Gambia be bankoo meŋ ye a loŋ ko luwaa ɲanta ka taama jee. Anduŋ, i ko, moo meŋ be ko Honorable Laa Ousainou. Oh my God. Ɲaajiyo be jii kaŋ. Oh. Oh my God. Falaŋ Sonko fele looriŋ a daa la. A faŋo baariŋ musoo be looriŋ a daa la. Faa Darboe fanaŋ be looriŋ a daa la. N bee ŋa Alpha je le. Ali ali ɲaajiyo sabari, ali sabari. Ali sabari, ali sabari, ali sabari, ali sabari. Niŋ ŋa ɲiŋ forumoo to nuŋ, a be siyaa la, bari n ko n be terendi la le. Wo le na n maŋ a fo forumoo to. N ŋa ɲoo kiliŋ kiliŋ kumandi le. Because n maŋ lafi i ye a loŋ. N'o nte niŋ n be a ke la le. Ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Taarikoo loŋ. Alpha Bah ɲiŋ. Ka naa ka, wo duŋ ŋa naa saayiŋ waatoo siita le. Saayiŋ ali si seli noo le. Ali si naa noo le. Ali si seli noo le. Ali duŋ, ali duŋ, ali duŋ. Fo Sadio. Allez, fo Sadio. Allez, fo Sadio. Allez, fo Sadio. Allez, fo Sadio. Wallahi. Allez, fo Sadio. Wallahi. Fo Sadio de. Fal Sadio de. Waatoo siita. Fal Sadio. Madi ka ɲinata. Madi buka tu. A ko Ousainou fele. Baa naata. Kemoo naata. Jata Baalu. United Democratic Party. Ɲiŋ ne mu de. Lafita ka Ousainou Darboe, fenkoo ɲiŋ bondi. Janfamaa ɲiŋ. Janfamaa ɲiŋ bondi. A be baŋ. Hey, hey. Ali be plaque bee kafu la ɲoo ma le. Ŋa a bee duŋ a buloo kono. Waranka noo kiliŋ. Jumaa le ye wo doo dii a la, i ye a bondi jee foloo. N be a dii a la ɲaamiŋ. Efo, don't worry, don't worry. Don't worry. Flakoolu santo! No problem. No problem. Okay. Mati. Baadiŋo maŋ ke domandiŋ doroŋ. Hey, ɲiŋ feŋo bondi ɲiŋ kaŋ. But they have their own letter. You can do it now. You can do it now. Okay. Alfayda. Yoo, ali m bee sali kiilaa ma. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mawlana Muhammadin wa sallim taslima. Alhamdulillah. Second. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa sallim taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa sallim taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala maa UDP mansakundaa sabati naŋ. Amin. Yoo, assalamu alaikum. His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, waiting president, the next president of the Republic of the Gambia. Regional Chairman Falang Sonko, Alhaji Bolong, Kebo Kassama, meŋ bee be jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, aniŋ atolu meŋ naata. Niŋ kansuloo bota diyaamoo la saayiŋ saayiŋ, nte la rôle mu pour ka ali bisimilaa doroŋ. Atolu meŋ naata, niŋ ali la kumakaŋo le naata, n si ali bisimilaa. Ŋa naa microphone pass ali la karoo la, ali si ali ye dante. Then, niŋ kansuloo ye meŋ fo, wala niŋ kansuloo ye leteroo read. I think Sheriffo Sonko be jaŋ ne kodi. Then, Ajaratu Maci Kaɲi be diyaamu la musoolu tooyaa la. Aniŋ jumaa kotenke? Aniŋ Bintu Kamara. Then si naa kumakaŋo si naa muru ntolu kaŋ kodi. Bisimilahi, kansuloo, honorable kansuloo. Bismillahir Rahmanir Rahim. First of all, can I speak in English or Mandinka? Okay, m be n na patiyo ɲaatonkoo kontoŋ na baake, meŋ mu n na waiting president Alhaji Ousainou Darboe. M be Baa Bolong Singhateh kontoŋ na, n na alimaamoo, aniŋ patiyo barimaa baa le fanaŋ mu a ti meŋ ye a loŋ ko patiyo la kuwo a buka a tu kooma, a fanaŋ be n fee jaŋ ne, m be a kontoŋ na. M be n na regional chairman o fanaŋ kontoŋ na meŋ keta Falang Sonko ti. M be Honorable Jammeh fanaŋ kontoŋ na. M be Honorable Lady Councillor kontoŋ na, Madi Kaɲi, meŋ fanaŋ be n fee jaŋ, a la kafoo maa ɲiŋ beŋo to. Mohamed Fatajo and all those people mennu ye a loŋ ko i bee be jaŋ, fondinkeelu mennu bee naata pour ka ɲiŋ ke. M be ali bee kontoŋ na. N na beŋo na, n na daliiloo, baawo ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ announce. Bari ŋa feŋ ne je on social media, wo ye naa ntolu fanaŋ concern, ŋa fondinkeelu fanaŋ kafu ɲoo kaŋ ka a je ko m maŋ a announce, n lafita pour ka patiilu je ka a surprise. Baawo niŋ ŋa a announce nuŋ, Tannu moo meŋ be beŋ na jaŋ, a te siyaa la. I maŋ a je moolu be nte faŋ call la, i be kumoolu fo la n ye, muŋ ne la a maŋ ɲiŋ announce. N ko i ye ko n lafita moo dantaŋ na, baawo m be waatoo meŋ kono, n na party leader mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka luwaa le buuɲaa, a ka luwaa horoma. A ko wo mu moo le maa ti. So meŋ be a toora la aniŋ meŋ be a tinna ko puru moolu be ɲaa duŋ na a la, i be a fo la ko i maŋ a je ate faŋ maŋ luwaa horoma, wo le ye a tinna ɲiŋ be ke kaŋ. So wo le ye a tinna ŋa kafoo danteŋ. Niŋ meŋ naa noota fine, niŋ meŋ doolu bi naa n ka a fo ne ko hani a maŋ naa, moo meŋ bi jee a kaaɲanta le. Bon, n na daliiloo ŋa meŋ je social media, ŋa a je WhatsApp forumolu to, wo le ye ntelu sii jaŋ bii. Wo meŋ ye n sii jaŋ bii, wo le mu ko ka naa, ka a yitandi party leader ko, ntolu mennu bee be jaŋ, n maŋ moo je UDP kono, niŋ a maŋ ke ate ti. Ŋa ate le je bii, ŋa ate le je sooma. Baawo kabiriŋ 1996 a be duuri waatoo meŋ na, ŋa a je ko he is only leader meŋ ye a loŋ ko even UDP kono, a maŋ, ok, UDP, Gambia kono jaŋ, a balanta military rule la. He is only one. I ye kuwo bee kata, a ye tooroo bee taa, a ye bataa bee taa. So a maŋ tara ɲiŋ kamma ko a kuŋo dammaa. A luusa a la naafuloolu la, a la dimbaalu sacrifice, a faŋo sacrifice, a bataata. So bii, niŋ wo naata kuu je social media, meŋ ye a loŋ ko a ye ntolu concern, ntolu si wuli noo ŋa naa a fo a ye ko ŋa meŋ je social media, n maŋ lafi a la, ntolu maŋ moo je ite koolaa. Ŋa ate koolaa le je. Kaatuŋ, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko, biriŋ fondinkeelu, keebaalu, musoolu, hani mennu maŋ wuluu foloo, a be wolu bee represent kaŋ ne. A bataata fuwaaroolu ye. A ye Gambiyanoolu ɲaa soto. A ye faamasoolu ɲaa soto. A ye musoolu ɲaa soto. A ye dindiŋolu ɲaa soto. So ntelu ye a je ko, he is the voice of all. Saayiŋ leetaroo meŋ duŋ m bulu, janniŋ n ka kumoo ɲiŋ faŋo bee baŋ foloo, i ye leetaroo meŋ duŋ m bulu, i ko, nte as a honorable councillor, representing the whole councillors here, UDP councillors. Baawo m maŋ a fo i ye, bari m be jaŋ bii ka itolu bee represent as a councillor. UDP councillor be Gambia daa wo daa, nte be i bee tooyaa la jaŋ bii. So i ye leetaroo meŋ duŋ m bulu, puru ŋa a fo, janniŋ m be a fula le foloo, leetaroo bari ŋa a karaŋ moo bee si a moyi. Haa. Ɲiŋ m be a hand over la foloo niŋ a siita. Haa. Meŋ bi jee sisaŋ. So, leeta ɲiŋ, saayiŋ i ye a dii le puru ka hand over to the party leader. So, hand over, n lafita wo le la, niŋ wo keta fanaŋ, leetaroo ɲiŋ na content, baawo moo doo bi jee maybe maŋ leetaroo content loŋ, bari m bee ye a loŋ ne mission meŋ sii jaŋ. Nte si naa content fanaŋ read, moo bee si a moyi, duniyaa bee si a moyi, baawo bii m be daameŋ a be live le. M be daameŋ a be live le, moo bee si a moyi, duniyaa fanaŋ bee si a moyi. Aniŋ a be moo wo moo jaakaloo to fanaŋ, i bee si a moyi meŋ be keriŋ. Yaa. So, Babulon Singhateh meŋ be jaŋ as an imam, ŋa ɲiŋ buuɲaa dii i la puru leetaroo ɲiŋ, i ye a hand over to our party leader, our father, bankoo ɲaa, bankoo filoo jusukuŋo, i ye a hand over a bulu. Ala baraka baake. Okay, okay. A baraka baake. A baraka baake, a baraka baake. A baraka, a baraka. Leetaroo ɲiŋ maŋ seal. A faŋo si a juubee noo silently. Haa. I ye a foloo a faŋ inform. Okay. Then from there. Yeah, yeah. Okay. Haa? Okay. Okay. Thank you very much. The letter is concerned Gambian UDP militant, the Gambia, the 1st April 2021. Honorable Lawyer Ousainou Darboe, Pipeline. Dear Honorable Darboe, letter for request and pledge. With the greatest respect and hope, we write to you as a concerned Gambians and UDP militant all over the world to pledge with you to accept the position of the flag bearer for the United Democratic Party in the coming elections. We are very optimistic with the quality of the leadership and integrity in you that you can make a great president of the Gambia. It is in this sense that we mobilize ourselves to come and pledge with you to consider our voice and our cries. We want the Gambia that is governed by the rule of law, integrity-oriented leaders and a leader with foresight. This is our mission today. Honorable, we are here to pledge with you, as a concerned Gambian militant, UDP militants, and the concern of the youths. Because when you look at all these things, they are all youth. Maybe me, I'm not at the category of the youth stage today, but this is the pledge the youth want you to, all right, accept as a flag bearer of the UDP. So that's why we are here today. And then, as I told you before, we are not here to gather a lot of people together because people are calling, why you have not announced this to the forum? We said, no, we want to make this as a surprise. Who can able to make it to come and meet with you, you can come and join us. So that is why, that's our mission. So we are pledging with you, and we want to do it, and we want you to accept our pledge. You are the voice of the young, you are the voice of the old, you are the voice of the disabled, and you are the voice of everybody. Thank you very much, Honorable. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be n naaɲoolu bee kontonna ni mel na, maa ngi nuyu suma mbokk yi ñu ma àndal fii nii tey. Kontaan di bég si ndaw yi. Maa ngi nuyu suñ party leader, suñ waiting president, Alhaji Ousainou AMM Darboe. Di séeri Sali Darboe, di séeri Maye Ndour, maa ngi ko nuyu. Maa ngi nuyu suma chairman bi, Alhaji Falang Sonko, di nuyu Honorable Lamin K Jammeh, ak suñ imam Babolong Singate, ak ñu fi nekk yépp. Di nuyu Camara Ba ak Sirifo Sonko, ak suma able councilor ñuñ àndal fii ak ndaw yi. Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu media team bi, di bég si ndaw yi rek. Lii nekkut loo xamante ne dañ ko plan, planuñ ko. Ndaw yaa jóg rek pour ñëw gis suñ papa, suñ party leader, pour luñ dégg ak luñ gis ak ñun lu nekk suñ xol ak luy xoli Gambian yi ak luy xoli UDP. Ñu ngi wax si turu UDP yépp, si councilor yi, honorable yi, lady councilor yi, ñu koo xamante ne yaa ngi uyu UDP, surtout ma ndaw yi. Comme que ndaw yi léegi soona nañ te gisuñ kenn kuñ gis mooy suñ papa Alaaji Ousainou Darboe. Ndawi Gambia, jigéeni Gambia dañ gis ne coono bu nekk suñ kaw, kanaaw ñu koo génneel mooy Alaaji Ousainou AMM Darboe. Moom lañ yaakaar, moom lañ gis, mooy suñ flag bearer, mooy suñ party leader, moo war a nekk suñ président December bi, moom la ñu wax. Moo tax tey ndaw yi nii ñu ñëw pour di waxtaana suñ papa, di ko jox leeta boo xamante dañ koo ñaan si pour moom lañ bugga mu nekk suñ candidate for president. Ndig lii nii planuñ ko, waajuñ ko, dañ toog xel yi dem fa, ñu koolante si ron. Ndig suñ ko defee social media, mun naa am mu ne déedéet, bu leen ñëw, jaru ko. Ndig moom loo ko wax rek, loo xamante ne gathering la, mu ne déedéet, bu leen ko def, luwaa bi, luwaa bi. Te ñun doo ndawi UDP, ndawi Gambie, léegi dañ soona de. Su yàggee duñ xaaraati luwaa. Ndig xiifaak ñoo rey, xiifaak ñoo rey. Léegi fu mu nekk nii, ñun ndaw yi, ku nekkaa ngee sëy, sa jëkkër su amutee dépasse, kana la koo jox? Sa papa su ko amutee, looy def? Ñun Gambia soona nañ. Ñu ngee ñaan suñ papa, di ko ñaax pour suñ papa mu jiite ñu. Ndig xam nañ ne suñ ñu jiitee, Gambia dafa génna si tolof tolof buñ nekk. Kon Alaaji Ousainou Darboe, gisuñ kenn, yow lañ gis ak sa executive ak sa parti bi yépp pour nga jiite ñu. Soo ñu jiitee, Gambien dinañ génna si tolof tolof buñ nekk, si coono buñ nekk. Gambia tey suñ soonee, ñu ñoo ñaan ñooy diaspora, diaspora ñoo ñu gën a soona fuñ toll nii. Ndig Gambia fii, néeg bu rafet boo gis, soo laajtee boromam fan la nekk, Europe. Léegi ñooñu amaatuñ, ñun fu ñoo am? Ñu ngi toog, ñu ngi delloo si suñ doom yi. Kon koo xamante ne sa ndawalaa ngi Europe, suñ delloo si sa doom bi, fu moo dem? Fu mu nekk nii, week bi rek ak last week moo da kees. Fu nekk nga koo dégga. Lu tax? Lu ko waral? Ñaaka. Soo ñaakee, lu ne ngay def. Soo ñaakee, lu ne mooy happen. Repinooy reep yi yépp, lu ko waral? Ñaaka bi, ndool bi bari na Gambia. Léegi Gambia ni luñ bugga, surtout ñun jigéen yi, ñu ngi jooyal suñ papa pour mu jiite ñu. Suñ ñu jiitee, ñun ndaw yi dinañ kontaan, te ndaw bu kontaanee, yaayam kontaan. Kon loolu mooy suñ tànka. Maa ngi gërëm ñu ko jiite di Sirifo Sonko ak Camara Ba, Kansulo Lamin Diba. Maa ngi leen gërëm, di leen santa ak ndaw yuñ àndal yépp. Di gërëm media. Ñu ñëw si suñ papa, di ko ñaan, di ko ñaaxlu, surtout ñun jigéen yi ak ndaw yi. Gisuñ kenn, kan lañ gis? Bu ñu Yàlla mayee fan ak weer, Alaaji Ousainou Darboe, xam naa fii ngay toog, ñu dem campagne si àll bi. Ndig ñun léegi lañ jógee si àll bi. Man jigéen laa, jógee naa CRR last week. Lu ma fi gis ak suma mbokki jigéen yi, luñ ma fi jooytu ak luñ daj, masha Allah, loolu Alaaji Ousainou Darboe rek moo ko mun a génnee suñ kaw. Di nga gis jigéen buy dox dëkk be dëkk di dem uti ndox. Fuñ dem ñu ne borehole buñ gis ñu ne UDP moo ko fi teg. Luñ gis ñu ne Alaaji Ousainou Darboe moo ko fi teg ak tiimam bi. Kon tey kooku nekkut président, mu ngee dimbale. Alaaji Ousainou Darboe xam na ne si dax bi la jógee. Kon dax bi, ñun lu ñoo jooy fii, ñooñu ñu ngi koo jooy lu ko raw. Kon Alaaji Ousainou Darboe tey su toogee, ñooñu lay njëkk a gestu. Man jógee naa CRR, gis naa luñ dee daj. Soo demee yeneen region si yu fa nekk moo ëppa ñooñu lu ñoo daj. Soo demee, amut soose, amut olof, amut saraxule, amut pël, dëkk bu ne lañ dugga. Te luñ fa gis, masha Allah, doy na xool, fees na xool. Yeneen dëkk soo fa demee, doo nangoo wàcca si biir moto bi ndi gàcce. Gambia fuñ toll nii, kanaa ñu war a génne si loolu, si tolof tolof boobu, si gàcce boobu, kanaa ñu mun a dogal bu muy gàcce mooy Alaaji Ousainou Darboe. Kon daal ñun ndaw yi sonna nañ, suñ yaay def nañ lu ñu war a def, suñ papa yi def nañ lu ñu war a def. Léegi time yi ndaw yaa jot pour ñu jël suñ papa bi Alaaji Ousainou Darboe, mu gis démba gis tey, ñu yóbbu ko State House ndax mu dimbale suñ ëllëg ba. Ala baraka, jërëjëf jëf, kontaan nañ, ndaw yi kontaan nañ, masha Allah, maa ngi leen gërëm di leen sant. Is it one more thing? Assalamu alaikum. Baadiŋolu, waatoo ti jee koteŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, maŋ Alpha ma inform ko m bi naariŋ. Ŋa a loŋ ne ko bii Gambia pour ka UDP kalamutandi, forum mu one thing ne ti pour ka wo ke. Social media. Hani niŋ minnu be ɲoo la, i faŋolu sonta ko ŋa social media control le. So bari n lafita ɲiŋ ke la surprise package le ti. Niŋ Sirifo Sonko le be ɲiŋ kaccaa la, somandaa doo la politikoo la karoo la. Miiroo naata ɲiŋ to ko, UDP ka tara politikoo meŋ taamandi la, politiki seneŋo noŋ aniŋ demokarasi. Demokarasi keta ɲaa wo ɲaandi ɲaama, i ka wo le fule i ye kenoo dii. Jamaa jamaa i ka a fo party leader ye ko i keebaayaata. Party leader ka moolu challenge meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko niŋ waatoo siita, i maarii si safeeroo ke. Wo le mu UDP ti. So woto, hani saayiŋ de, moo moo niŋ i la lafiŋ na moo le mu demokarasi kiliŋo ɲiŋ koto. So woto a keta UDP ye gaɲee baa ti aniŋ jambaariyaa baa, ka i la press release ke social media kono, duniyaa daa wo daa, i ye moo bee, Gambia dinkende wo dinkende invite puru i ye safeeroo ke. Woto wo ye a yitandi le jumaa le mu UDP ti. So woto wo daliiloo kamma hani saayiŋ, ntelu ko, n si naa ŋa futa Alfaa ma, ka a fo a ye fo a be a to, fo a te a to. Bari ka a fanaŋ wakiilindi, a fanaŋ, bari ntelu be a kooma. Naata a maa nene le, to be part of history. Luŋ meŋ na alfaalu taata ka taama a kaŋ ka naa ko naa Gambia bondi, n futata another crossroad le. So woto, kumoo siyaata, kabiriŋ ɲiŋ safeeroo keta, i la yaay kompini jamaa kuŋolu dunta ɲoo to. Wolu ye a muta ko, Ousainou Darboe ye ko, Honorable Alhaji Darboe ye safeeroo ke le de. A ko i ko moo moo ndiŋ si safeeroo ke noo. Fo Ousainou te loo la, fo Ousainou te loo la, saayiŋ woto, ka a fo wolu fanaŋ bee ko ali ali hakkiloo tenkuŋ, ntelu naata le ka a daani, hani a be a to. Niŋ a te a to fanaŋ, a si a loŋ ko bii, a ye a ke n ɲe Ala ye, n be a la family, n be i daani la Ala ye. Kabiriŋ 1996 ka naa, meŋ bee fota a ma, niŋ n te faamaa loŋ, n be a fo la a ye foɲo. Bari ɲiŋ ntelu ko Ousainou loŋ jambaaroo ti, hani ate te jambaari ti, a la musoolu, a diŋolu, a wuluulaalu, a baadiŋolu, a feemoolu, ɲiŋ loŋ jambaaroo ti. Kaatu itelu le ka a bee moyi siloo kaŋ. So woto n be hakka daani la once more, i ye ɲiŋ chance doo fanaŋ dii n na koteŋ, ŋa i faamaa, ŋa taa luwaa ɲaatiliŋo na ŋa a daani, a ye soŋ Gambia ye. Kaatu Gambia bee sonta le ko ate le si Gambia bondi. Woto niŋ a tara wo keta, Ala le ye wo ke, ntelu maŋ wo ke, moo maŋ wo ke, woto i felenti, Gambia fele, Ousainou fele, dindiŋo fele. I ko i lafita le, i ye moo soto meŋ be saama dii la. Ala baraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N be n na party leader, His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, n be a kontoŋ na, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ jaŋ, faamaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Baa Bolong ti. A maŋ jara n na moo bee too fo, komeŋ Kamara Baa ye a fo ɲaameŋ doroŋ, ka programme ɲiŋ, programme le meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a organize. Bayiri n na ɲiŋ loŋ ko, UDP niŋ programme wo programme meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka organize, niŋ i ye kumandiroo ke hadamadiŋo meŋ ka finti, wo ka tambi siyaa la le. Bari komeŋ Kamara Baa ye a fo ɲaameŋ, ntolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko ntolu be media kono baake le. Anduŋ n ka tara media kono meŋ kamma wo le ɲiŋ ti ko ka lamoyiroo ke, ka kisikisiroo ke, UDP dandulaa be ɲaadii le social media kono. N be wo kaŋ, n ŋa a je ko, kabiriŋ UDP la patiyo meŋ keta i la secretary, i la administrative secretary Alhaji Darboe, a ye safeeroo ke ka a fo ko, moo wo moo ndiŋ meŋ ye a loŋ ko, i lafita puru ka i daa duŋ UDP la party leader ɲaatonkayaa kono meŋ be loo la presidential, i ko i si a apply noo. Kabiriŋ n na wo moyi, kuwo ɲiŋ taata media kono. N na lamoyiroo ke WhatsApp groupoolu to, n na lamoyiroo ke Facebookoolu to, n na ɲiŋ jamaani labaŋ kibaaroo to, n na safeerilaalu jiibee, n ŋa a je ko, safeerilaa doolu, wolu ye a taa as an advantage. I ka misinformationoo dii moolu la ka a fo ko, UDP yaara faŋo ye n na legal advice moyi le. Wo le mu ko n na luwaa la bundaa advice ye a moyi le. Ka a je ko, i la party leader meŋ mu Lawyer Ousainou Darboe ti, moo le meŋ ye a loŋ ko a te loo noo la because of luwaa ye a bali le ka loo. N ŋa a je moolu ye wo taa ye a safee social media to kono. Wo kuwo ye moo jamaa baa a ye kuŋo dimi, wo kuwo ye moo jamaa baa a ye miira. Bari ntolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, ntolu be UDP la taarikoo m be a kalama le. Bayiri aniŋ Adama Barrow, a keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ Bo Jaaju, aniŋ Abdou Jaaju ɲolu, kabiriŋ UDP ka darata ka a ke wo le ɲaama. I ye advertisementoo le ke kabiriŋ i ye a ke, wolu ye a apply, Adama Barrow keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a win. Bayiri a fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a apply. So n ŋa a je ko UDP be wo kiliŋo ɲiŋ ne kaŋ. Bari bayiri ɲiŋ jamaani labaŋ kibaaroo saayiŋ a siyaata. Social media, WhatsAppoolu, moolu ka kumoolu mennu fayi, wo kumoolu le ka futa moolu ma. Ntolu ko, wo kuwolu ɲinnu, m be tara la social media le, ka a seneyandi moolu ma, bari ntolu maŋ taa daŋ na wo fanaŋ na. Ntolu Gambia diŋolu, mennu ye a loŋ ko m be Gambia kono jaŋ. Ntolu fanaŋ ye a je ko, sartoo le mu ntolu kaŋ, farloo le mu ntolu kaŋ, puru n na safeeroo ke, ka Ousainou Darboe kumandi, Lawyer Honorable Ousainou Darboe ka a fo a ye ko, Baaba, n lafita puru 2021, n lafita ite le ye ke UDP la flag bearer ti. Anduŋ daliiloo meŋ be m bulu ɲiŋ to, wo le ɲiŋ ti ko, a maŋ ke komeŋ ka a fo ko ntolu lafita Ousainou Darboe la as individual. No. Niŋ i ye a je ntolu ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe, wo le ɲanta ka UDP ɲaatonkayaa. Honorable Ousainou Darboe mu lawyer le ti. Duniyaa bankoo daa wo darandiŋ, daameŋ bankoolu mennu ye a loŋ ko lawyer le ye wo bankoolu ɲaatonkayaa, wo bankoolu tooɲaa ka sabati wo bankoolu kaŋ. Wo bankoolu hadamadiŋolu la ɲantoolu buka tiɲaa wo bankoolu kaŋ. Kaatu moo meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa le karaŋ, a te soŋ na ka ke moo ti, moo meŋ ye a loŋ ko a be luwaa tiɲaa la. Anduŋ niŋ bankoo luwaa loota bankoo kaŋ, wo bankoo ɲiŋ ka free le. M bee ye a loŋ ne Obama ɲolu doolu, m bee ye a loŋ ne Tony Blair ɲolu doolu, kabiriŋ i be Angleterre bankoo kaŋ. I ye history mennu ke jee. N ko Gambia fanaŋ meeta le, m bee ye a loŋ ne ko Ablaye Wade je Senegal jaŋ. Ŋa a je ko a ye legal backing ne soto. Wo le ye a tinna a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Senegalinkoolu ye i la ɲaatonkayaa dii a la, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Senegalinkoolu lafita meŋ na. Democracy, duniyaa bee bii, kabiriŋ Ablaye Wade ka bo jee, Ablaye Wade le ye democracy sii Senegal kono. So wo le ye a tinna ntolu fanaŋ ko, n lafita real democracy, not fake democracy, meŋ ye a loŋ ko wo le be jaŋ bii. But real democracy, anduŋ jumaa le se wo real democracy ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo le mu His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. So m baadiŋolu, aniŋ komeŋ ka diyaamoo silandi doroŋ, anduŋ investorolu, m baadiŋolu, bii ali bee be a kalama ko maanoo daa be seeririŋ bankoo kaŋ. Ali bee be a kalama ko simentoo daa be seeririŋ bankoo kaŋ. M baadiŋolu, moolu be duniyaa bankoolu kaŋ ne, Gambia diŋolu. Naafuloolu be i bulu, i lafita ka naa Gambia bankoo kaŋ jaŋ ka businessoo ke. But niŋ i ye a je wo moolu maŋ naa Gambia bankoo kaŋ jaŋ ka investmentoo ke, i silata meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, i ko Gambia mu banku luwantaŋ ne ti. Saayiŋ ntolu ko, bayiri wolu ye wo le miiroo soto. Saayiŋ m be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, pour ka i laamaniyaa lafaa, m be moo sika la meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa loŋ ne. M be moo sika la meŋ ye a loŋ ko taarikoo to duniyaa bee ye a loŋ ne ko a ye luwaa buuɲaa le, m be wo le ke la Gambia la bankoo ɲaatonkoo ti, wo le ye a tinna ntolu ko Lawyer Ousainou Darboe, fo a ye ntolu ɲaatonkayaa doroŋ. M baadiŋolu, a maŋ daŋ wo la de. N ko, opposition le kono bii, Lawyer Ousainou Darboe le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko bii, a meeta ka bankoo ɲini. Taarikoo ka taa wo le siloo kaŋ. Ablaye Wade meeta ka Senegal bankoo ɲini ne. Senegalinkoolu, janniŋ i be a kalamuta la, pour i ye i la bankoo dii Ablaye Wade la, a janfata le de. Bari kabiriŋ Senegalinkoolu ye a kalamuta, fo i ye a yita ko ɲiŋ ne mu Ablaye Wade ti, ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa ɲanta Senegal ɲini la le. I ye Senegal sika, i ye Senegal dii a la, bii m bee ye a je le Senegal be temboo meŋ to. Gambiyankoolu, m baamaaɲolu, n naaɲolu, moo be daa wo darandiŋ, m be a fo la ali ye ko, a meeta le tooɲaa, a meeta ka a ɲini. Bari a maŋ dahaa de. Ba Ousainou meeta le ka a ɲini, a maŋ dahaa de. Anduŋ, bii m be a fo la Ba Ousainou ye ko, ntolu Gambia diŋolu, ntolu le safeeroo ko, Ba Ousainou, n lafita le pour on the 4th of December, n lafita le ŋa i samba to the State House. A baraka. Yoo, ala baraka, ŋa a miira diyaamudaalu banta ali la karoo la. Ba Ousainou la kumoo be a ɲaato. Bari ali la kuwo ye ntolu kontaani baake le. Kaatu bii moo si a fo noo ali ye history le ke. Kuu fula be jee, ali ye meŋ fo ali la kumoolu kono. Foloo, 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 luwaa lonnaa, wo le ka luwaa buuɲaa. Niŋ i maŋ luwaa loŋ, i buka a buuɲaa noo. Woto luwaa lonnaa be ntolu bulu le, n jikita ko niŋ ŋa a tambindi, fo a ye bankoo mara, luwaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲaadotaa be soto la, yiriwaa be soto la. Fulanjaŋo, fondinkewolu ye feŋ wo feŋ foloo, kaatu nte ɲiŋ ne first time ti m be ɲiŋ movement siifaa je la. Jikoo ka tara jee le. Fondinke karoo la, kee karoo la, musu karoo la. Woto, Ala maa na jikoolu bee maafaa la. N na karoo la jaŋ diyaamulaa foloo m be microphone dii la meŋ na, wo le mu Ba Bolong ti, ali la imaamoo. A fanaŋ si kumandiŋ fo a kaŋ, janniŋ Ba Ousainou be diyaamu la. Imaam, bisimilahi. Bisimillahi rahmani rahim. Ŋa Ala tentu subhanahu wa taala, meŋ jarata ka tentu wo le mu Ala ti subhanahu wa taala. Ŋa kiilaa tentu ŋa a jayi, aniŋ mantaŋ beŋo la, mantaŋ beŋo meŋ be ke la 2021, inshallah. Mansa kiliŋo Fondi Sire Manso. M be kontondiroo dii la pour a ye tariyaa doroŋ. Bari niŋ m maŋ beŋ daa la, a bataata n na kuwo to. M be duniyaa daa wo daa beŋ noo ma kemu kasama. Ali m hakkiloo tu i bulu. Kamara Ba, a baraka Sirifo. Kuu maŋ moo ne, ko ali be tara la n kafu siifaa ɲaato. Nuŋo ka laa le, naa ka wuli. Mate ka ɲini la moolu muumee bee. Kansuloo, jaŋ m be wara siyo meŋ to, a kansuloo muumee bee, area wula niŋ a la kansuloo. I keta kitiŋ tomboŋ ke ɲaatonkoo to, moolu ka fili, Ala buka fili. Ala maa n niŋ mantaŋ beŋ na. Yaa ŋa so Ala maa sabati la. Kumoo ɲiŋ te jamfa la baake, because alifaalu be jaŋ, haajoolu be i kunna. Bari ŋa kuma kiliŋ moyi Kamara Ba la, ŋa jee moyi baake. A ko, i ko Hussein keebaayaata le. Haa, Gambia noonu m be a ɲininkaa la, Gambia dammaa faŋo to, diaspora. M be a ɲininkaa, i ko Hussein keebaayaata, ali ye jee moyi le, haa. Jumaa le ye a keebaayandi, a keebaayaata daliilu jumaa kaŋ Gambia jaŋ fo a kotoota? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, ŋa ɲoo jaabi. Nte meŋ be siiriŋ, n diŋ kiliŋo la baluwo be n samba noo la. I si nte niŋ Hussein laa? Kiliyaanoo moo jelu le be a nooma janniŋ a be duŋ na ɲiŋ kuwo to, a siyaa baata le ko. Muŋ ne ye i bee bondi jee, i ka i fiifii, i ka i silandi? A ko hani ali ye muŋ ne ke, hani duniyaa bee le taata doroŋ, Gambiyanoolu le nte ɲini, nte maŋ Gambiyanoolu ɲini. Atolu le wulita taata Hussein ɲini. Ali ye a niŋ moolu le ɲini ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Silaŋ fooroyaa julujoo be jumaa le kunna? I ye a bo atolu le kunna. Bari ŋa a miira ɲiŋ kumoo maŋ jamfa koteke. N si a ke doroŋ, ali ye meŋ ke teŋ, diaspora, ali tuloo be n na. Mennu wulita teŋ Gambia bee kaŋ, Gambia bee la ŋaniyoo, Gambia bee la jeeri feŋo, i ka wo le dantee teŋ. Bari ɲiŋ ne be ke la UDP fatiya fanaŋ. Haa, islahul usul yuslihul furu'a. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Yiroo niŋ a suloo beteyaata, i ye yillaa muŋ ne ma, dinkendoo, a be wo le bondi la. Sanji 22, kuu kiliŋo, keloo, sorondiroo, ka i bayi, ka finti. Feŋ kiliŋo be sabatiriŋ, Gambiyanoolu, ali ŋa hakkilimaa silaŋ. Bari n na diyaamoo te jamfa la, n be diyaamu la diaspora le. Diaspora, n diŋolu be ali bulu jee, i ye seyindoo daa muta ɲiŋ bankoo kaŋ janniŋ i ka i baŋ jee. Ali feere ke, too meŋ be jee, ali diyaamu ali wuluulaalu ye. I be Gambia kasaara la, batuwo koleyaata, feŋo bee koleyaata, hadaaɲiroo naata, tiɲaaroo semo, diaspora, ŋa jikoo meŋ soto la, ali a timmandi. Too meŋ be jee, ali diyaamu ali wuluulaalu ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Kuu le be jaŋ de. Ali niŋ doo ka diyaamu, a ka a fo ali ye teŋ, mennu be wolu la buŋ kono ŋa wolu je le. Ali ye tontoŋ. Komi meŋ tambita, ali ye tontoŋ ɲaameŋ, a keta m bee le ɲaa la teŋ. N kana tuluŋ faŋ na de. Ɲiŋ faasiyoosoo kana n ma. Hussein Dabo, m be lafi la a la, muŋ ne lafindi a la, nte te lafi la moo la, meŋ niŋ kiilaa la hadiisoo maŋ taa, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko, ali kana mansayaa ɲiniŋ, ali kana palaasoo ɲiniŋ, ali kana kiritiitiroo ɲiniŋ, mennu be a ɲiniŋ ke, i te a ka ke ɲaadii le. Ɲiŋ maŋ a ɲiniŋ de. Atolu le taata a be nuŋ dulaa, a be bo la dulaa to, atolu le ye a bee fo de, a maŋ a ɲiniŋ. A maŋ a ɲiniŋ. A ye kiilaa la bankewolu buuɲaa. Moolu le ye ate ɲiniŋ. Niŋ a maŋ a taa fanaŋ, a si problemoo soto. A ye a taa wo le kaŋ. Hussein, ali bee sawo kiliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Haa, diyaamoo kana siyaa baake doroŋ. Bari m be ali tentu la, m be ali jayi la baake. Haa, Lami. Naam. N kontaanita baake. Faalaŋ Sonko be jaŋ. Inshallah. Ite faŋo be jaŋ, Jammeh Musa. Inshallah. Bari Gambiyanoolu kabiriŋ jaŋ fo diaspora, n kalita mansoo la, niŋ meŋ ye faŋ nene, i be faŋ nene la. Nte nte feŋ ti, bari n kuukee ɲolu mu feŋ ne ti. Nte karamoolu ɲolu mu feŋ ne ti de, nte nte feŋ ti. Bari billahi, wallahi, tallahi, UDP mansakundaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Haa. Niŋ i ye meŋ nene, i la kuu be faŋ bulu, bari ate le be sabati la jaŋ. Ala baraka, n naata baadiŋ ɲimmaa. Ala boloŋ siŋata le mu. Moori Mansa, n fele. Bari ɲiŋ wo, fo ŋa loo doroŋ. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N seewoota baake. M be moo bee kontoŋ na. Kamara Baa niŋ a la tiimoo bee, aniŋ m barindimmaa Mati Kaaɲi, aniŋ honorable, m be i bee kontoŋ na. Bii n jusoo laata baake, ali niŋ meŋ naata, bari ŋa a miira pisaaloo le keta. Baawo kabiriŋ ɲiŋ kuŋ keta, ntolu bota too la daameŋ faŋ, wolu lelu faŋo ye nte bataandi jankoolu ti. Moo bee be n koo le, i be ɲiŋ kuma kiliŋo le saata la, bari n ko i ye ko, nte ko pisaaloo le keta. Baawo niŋ i ye a je n ko ali ye pisaaloo le keta, wo le ɲiŋ ti ko, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ko, meŋ be m bali la loo la de, n sondomoo ye kuuraŋ, wo ŋa faa, wo ɲaa ye manduŋ, nauzubillahi min zalika, Ala te wo ke la. Woto wo ɲanta moo bee wasa la le. Fulanjaŋo, tooɲaa la, m buka a fo Ala kooma de. Niŋ Ala sonta, 2021, niŋ i ye a moyi wiw, Ousainou Darboe le, Ala wo laɲini la a banta. Bari fondinkewolu, nte be ali yaamari la meŋ na, ali ye meŋ ke jaŋ teŋ, registrationo fele a ka naa sii. Ali a fo ali ɲoŋ fondinkewolu ye ko, i bee ye wuli i ye taa register. Nduŋ Kamara Baa, ŋa a miira i be kututa i la woto le. Ali kana soŋ fondinkee kiliŋ, meŋ mu UDP fondinkewo ti, i ye 18 years soto, i maŋ i register. Ali kana soŋ wo la de. Baawo niŋ wo nte, kuwo banta le. Ŋa meŋ je fondinkewolu la karoo la, ali ka finti ɲaameŋ, wo le koleyaata ka taa register. Ali ka finti ɲaameŋ, wo le koleyaata ka taa karte fayi la. Woto ali register ɲaama, niŋ karte fayi luŋo siita, ali ye taa karte fayi la. Wo le mu ali la loodulaa ti. Niŋ ali ye wo ke doroŋ, kumoo banta. Bari wuuri kenseŋo, niŋ registrationo siita, i ko, nte n faŋ bataandi la. I la wuuroo maŋ nafaa soto de. Register fanaŋ be i bulu, niŋ karte fayoo siita, i ko, m be ataaya miŋolu la, wo nte te n faŋ bataandi la. Woto i la karte sotoo maŋ nafaa soto de. Ɲiŋ kuu fula, ali wolu kanta ntolu ye doroŋ. I ye a loŋ moo wo moo ye i la loodulaa le soto. Wallahi, ntolu ɲanta meŋ ke la, ŋa wo ke le. alitolu fanaŋ ɲanta meŋ ke la, ali wo ke. Niŋ i ye a je Ousainou ka a fo ko 2021 m be taa State House la, a maŋ tara kuma kenseŋ fo la de. A maŋ tara n taaliŋ kuma fo la de. Ntolu niŋ n na wuluulaalu talaa kuuta le. Ntolu niŋ karamoolu talaa kuuta le. Ntolu niŋ duniyaa bee talaa kuuta le. Nduŋ niŋ Ala sonta, Ala lafita meŋ na, Kiilaa lafita meŋ na, n siŋo be wo le kaŋ. I ko le, man kana lillahi kana Allahu lahu. Jee, ntolu si tara Ala ye. Ŋa n niyo laa n na bankoo ye. I ye n soro n na bankoo ye. Doolu faata n na bankoo ye. Mennu be laariŋ i la laaraŋo kaŋ, wolu, Ala ye wolu harijee. I ko itolu ye meŋ fo, Ala ye wo ke, ntolu ŋa meŋ fo, Ala ye wo baayi. Fo Ala mu moo fula le ti? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, bisimilla. Kamara Ba ye n na saayiŋ janniŋ His Excellency the President be kacaa la, a niŋ ali be kacaa la, ko denkile le, démocratie ye denkile le soto, ka meŋ laa paa bii, i lafita wo le laa la. So, n si ali so 5 minutes. Waatoo maŋ soto. N baadiŋolu, ka ali hakiloo bondi doroŋ, n na leetaroo ɲiŋ meŋ ye a safee, wo le mu Omar Danso ti. Ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le n na leetaroo ɲiŋ fanaŋ safee, ka ali hakiloo bulandi wo la diyaamoo kono, hakiloo bata. Bari meŋ ye leetaroo safee, wo le mu Omar Danso ti. Diyaamoo siyaata Ousainou kaŋ ne. A baa ye a kuu laa Jamila. Daawo daa Ousainou Dabo. Daawo daawo Ousainou Dabo. Diyaamoo siyaata Ousainou kaŋ ne. A baa ye a kuu laa Jamila. Ɲaa wo ɲaa Ousainou Dabo. Ɲaa wo ɲaa Ousainou Dabo. Diyaamoo siyaata Ousainou kaŋ ne. A baa ye a kuu laa Jamila. Daawo daa Ousainou Dabo. Daawo ɲaa Ousainou Dabo. Diyaamoo siyaata Ousainou kaŋ ne. A baa ye a kuu laa Jamila. Wallahi, wallahi, wallahi. Presentation diŋ be jaŋ, Pale. I la presentation niŋ i ye wo ke, then Paa bi n si naa Excellency fo a ye diyaamu. Want to get up? This one for presentation. Ousainou Jammeh bori la, maroo Jammeh dile, maroo maŋ daa Jammeh dile. Ousainou Kante bori la, Dabo Kante bori la, Daya Dabo Kante bori la. Maroo Jammeh dile, maroo Jammeh dile, maroo maŋ daa Jammeh dile. Gadi Kante bori la, Gadi Kante bori la. Abaraka. Abaraka, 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 abaraka. His Excellency, m be i kontoŋ na. Aniŋ moo wo moo benta jaŋ, n na chairman o, aniŋ honorable o, Baabolo, m be moo bee kontoŋ na, aniŋ fondinkeelu. Kafoo tooyaa la, aniŋ Gambiyanoolu bee tooyaa la, UDP tooyaa la, n naata le bii ka ɲiŋ flagoo hand over i bulu, ka a tandi i la ko ite le n na flag bearer ti, miŋ ye a loŋ ko m be wo le tambindi la ka taa State House on the 4th December niŋ Ala. Baraka, baraka, baraka. The reading glass? No, not reading glass. Can you? Oh, okay. Thank you very much. Wo to, miŋ mu kumoo ti doroŋ, kuma kiliŋ doroŋ, wo leŋ registration o ti, chairman ye a fo jaŋ. Ntolu fanaŋ ŋa n tewo siti le ka a je ko, moo wo moo siyo be sanji 18, i ye karte soto. Anduŋ wallahi do, ŋa a taa i ye le, i ko 54%, bon nte ko 65%, niŋ Ala sonta n do. Wo leŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko n lafita wo bambandi la baa baake faa la. Wo doo sama. Wo doo sama. Oh my God. It's good here. It's good here. It's good, yeah. Yeah. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Kayi diyaamoolu keta, bari ŋa a miira n be bula la Mati le nooma. A diyaamuta suruwaa kaŋo to. Bari n fanaŋ ŋa a kata bii, ŋa diyaamoo doo ke suruwaa kaŋo to. Falang Sonko, Chairman KMC, maa ngi laa nuyu. Soo gisee ma njëkkee ci yow, yi ma fi gis, yi ci ëpp yépp, KM area lañ jógee, ci sa région lañ jógee, so war nañ la nuyu, nuyu bu sell. Di nuyu Ba Bolong, Imam Mori Manso. Ñu ngi laa nuyu. Di nuyu Councillor Diba ak Councillor Mati Kañi. Di nuyu ñi fi teew yépp. Di ci jiital itam démocratie. Tey nag kontaan naa yi ma dégga, kàddu yi ma dégga ci Camara Ba. Waaye Camara Ba, yow ak UDP yépp, maa ngi leen di jox xibaar boo xam ne moo jógee ci suma famille, di ko dooree ci suma papa, Alaaji Yusufa Dabo, ñu gën koo xam Sankule Dabo, mu ngi Paris. Tey ci kàttani Yàlla, ci yërmande Yàlla, mooy suñ papa, mooy suñ nijaay. Moom ak njabootam yi, Imaam Alaaji Dabo, nga xam ne mooy Imaam Doobo, muy suma mag, Salim Dabo, xam ngeen ko, suma mag la, MM Dabo, ñu gën koo xam Konkoba, kooku itam suma mag la, ak Professeur Docteur Dabo, suma mag, ak ci suma doom yi. Dafa balaa ma dem ci suma doom yi ak suma rakk yi. Ci jigéen yi, Mariama ak Kadijatu ñooy mag. Ñoom yépp ci seen tur di leen gërëm, di leen sant. Di ci boole Mbinki Seera, Mamuni, Fat Dabo, Saruba, Jaaray Dem Fay ak suma yeneen jigéen yi. Suma doom yi nag, Lamontan Dabo lawyer mooy mag ci góor yi, Fanta Dabo muy mag ci jigéen yi. Ñoom yépp ak suma yaay, mu ngi Bansang, Jaariyatu Jallo ak Sali Suwaare. Ñoom ñépp ci seen tur ak seen santa, ak seen famille bi, di leen gërëm. Ñun Dabo Kunda, muy mu nekk Bansang ak mu nekk Dobo, fan maa ngi fàtte Bansang, alkali Bansang. Alhaji Mamadou Lamin Sabe Dabo suma papa la. Moom itam bokk na ñi nga xam ne ñu ngi leen di gërëm. Ñun suñ famille defaluñu Gambia dara, defaluñu UDP dara. Yéen waa United Democratic Party, yéen a ñu defaral. Seppi ma ci biir Gambia yëpp ne man ngeen am yaakaar, ngeen jiital ma. Lu mot 15 at, musuleen a dellu gannaaw. Musuma dégga dara ci yéen loo xam ne tiital na ma, loo xam ne dina tax ma rëccu. Mbaate suma famille ñu rëccu lu tax ma dugga ci lii. Aja May ak Aja Sali, gërëm nañ leen trop, parce que ñoom gis nañ ne yéen waa UDP lu nekk ngeen leen inal. Koo bugga mu nekk first lady, kooku amul dara loo ko desale. United Democratic Party, maa ngi leen di wax ne jërëjëf, on jaaraama, ala baraka. Lu ngeen ñu defal nii, suma famille doy nañu. Su emoon ci lii rek doy na, parce que loolu history la. Lii history la. Te li ngeen seen tànka fii nag, alhamdulillah, bettut ma. Parce que seen cofeel, seen bugal pour man ak UDP, loolu àdduna bi yëpp a ko xam. Boo leen ko wonee, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Boo leen ko wonee, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Waaye da ngeen ne foog ngeen wone ko nii rek. Alhamdulillah, sant nañ Yàlla ci loolu. Mujjee, woy bu mujjee bi li fi nee no, Daabo te bor la, Daabo te tar la ko ma. Waaye soo gisee loolu, yéen a tax. Su ma leen gisut, su ma leen yaakaarut, balaa nga am fit, nga am ñi nga xam ne ñoo la support. Su ma leen gisut woon, bon, xëy na yooleeku na. Waaye yéen a fi nekk, ba du may daw, naka Sukay nu ko waxee, no retreat, no naka, no retreat, no surrender. Sukay Dahaba loolu la wax de, no retreat, no surrender. Ngeen ne li ngeen gis ci social media bi. Waaw, dama bëgg rek ñu xam ne nekka njiiti parti bi ak nekka candidate bi nekkuñ benn. Soo leen fàttaleku 2016, Adama Barrow la UDP adopt ne mooy nekka seen presidential candidate, waaye nekkut woon leader UDP, nekkut woon secretary general UDP. Presidential candidate la woon pour UDP. Party leader bi ci jamono jooju man la woon. Ba bi ma génnee président nag ñu beesalaatil ne maay nekk party leader. Congress bi ñu jógee nii, loolu ñu beesalaat ko ne man maay party leader. Waaye party leader ak presidential candidate nekkut benn. Te comme nga ñu ngi raam di dem December 4th, Central Committee bi dañ ne lëg li congress bi wax ne ñu def ko, dañ ko war a def léegi, mooy ñu préparer suñ mbër bi, génnee ko, àddina bi yëpp xam ne diw sangam mooy suñ mbër. Waaye loolu ni nga ko mën a defee mooy dana advertise. Démocratie la. Ku bugga nga binda, te yow tam da nga bugga nekk candidate. Mun na am ñetti nit, Mun na am ñeneenti nit. Ñu dem ci selection committee bi, ñoom nag dinañ tànn ci ñi apply yëpp, ñi nga xam ne am na yaakaar ne kooku mooy win, ki nga xam ne am na yaakaar ne moom mooy mun a yóbbu parti bi. Waaye nekkut ne dañ lu bees la. Lii dafay am, te loolu lañ def. Suñ loi bi nga xam ne ñoo ko bind, jox ko suñ boppa. Loi boobu nag danga ko war a fonka. Parce que doo ne lii mooy loi boo xam ne mooy réguler ndoxali UDP, nga def leneen lu àndut ak loolu. Loolu du rafet. Suñ defee loolu, bon, suñu électé ba ñu nekk président, mën nañoo tegee loi bi boor ne dañoo def lu ñu neex. Te loolu nag, loo xam ne daa def ñoo yóbbu ci kanam. Naa leen yëgal ne man tam bind naa. Thank you so much. Thank you so much. Man tam bind naa apply di ñaan parti bi ne nañ ma tànn pour ma nekk seen flag bearer. Letter bi nag mu ngi fi. Démb dama ko yóbboon bureau, wa maa ngi doon séntu ne na ma tasee fa national president bi ak chairman selection committee, ma jox ko. Waaye xam nga li fi fa balaa, waaye tey nag, balaa moo tëdda, Aji Yamu Ndaw dina am letter bi. So moom moo ko yóbbu nag ci selection committee bi, pour ñu seet ko. So ku foog ne leneen a ci nekk, o mbaate am na ñu doon ñuy suufe, waaye lii ku nekk ci parti bi, ku nekk ci parti bi mën nga apply, mën nga apply. Ku nekk ci parti bi mën nga apply, mën nga apply. Ñu ngi séntu ne xëy na 5 at ci kanam, o 10 at ci kanam, dina am more than five people yoo xam ne dañ ne man dama bëgg ñu taxawal ma nekk président United Democratic Party. Séntu nañ loolu. Ngay séntu ne tey nag dina am jamono boo xam ne dina am ay nit yoo xam ne dañoo xëccoo pour nekk njiitu United Democratic Party. Mel ne ANC, gis nañ ko. Dégg nga? Jacob Zuma ak jabaram, madame Zuma. Ñoom ñaar ñu ngi doon xëccoo pour nekk njiiti ANC. Loolu mun na am ci UDP. Comme nga last mayoral election, ñaata candidates, ñaata nit a ñëw ne dañ bëgg a nekk mayor pour UDP KM, ñaata nit? So nañ gis ne, nañ séntu ne lii dina am. Te soo gisee loolu de, parti bi dafa am barke. Parti bi ñëpp am na yaakaar ne mooy mun a yóbbu Gambia. So ku nekk mu na nekk njiiti parti bi, ku nekk bugg na nekk candidate parti bi, ndax di parti bu bugg a defar Gambia, yow nga defar leen ko. Loolu la. Waaye kontaan naa, lii toj na ma lool. Xam naa ne suma, especially suma doom yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, seet li ci social media tey, dinañ ci kontaan lool. And xam naa ne ñoom am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañ dee emotional. Lii, fu mu leen di yóbbu, Yàlla rek a ko xam. Waaye gërëm naa leen, gërëm naa leen lool. Ñu ñaan Yàlla nag ne ñu ngi raam towards December 4th. Yàlla may ñu wér, Yàlla may ñu fan, Yàlla musal réew mi, musal ko fitna, Yàlla dàqa fi seytaane. Képp koo xam ne bugga nga yàq réew mi, bugga nga fi isi fitna ci réew mi, ci sa wax ak sa jëfin, Yàlla bu ci Yàlla def barke. Amiin. Parce que ku def loo mun a def, ku mun a def dara boo xam ne dafa isi fitna ci réew mi, yow nooni réew mi nga, yow bugloo réew mi. te nekkuloo doom réew bu baax. So ñu ngee ñaan Yàlla ne ci barke weer bu tedda bi nekk ni Saabaan ak ñu ko oor, Yàlla may ñu jàmm, Yàlla saxal fi jàmm, dàqa fitna. Wa salaam. Can you speak in Mandinka, even short words, please? Yeah, yeah, bisimilla, n ka, n bulata Mati le nooma de, ka a loŋ Mati ye Suruwaa kaŋ, ko Fadu, baa moo bee diyaamuta Mandinka kaŋ le, n ko Madu fanaŋ ŋa diyaamu Suruwaa kaŋ le. And bari n ka meŋ fo doroŋ ka n na kontaanoo yitandi. Foloo, n be tenturoo ke la, kaatu Kamara Baa ye kumoolu mennu fo, bo le jansi la, n be tenturoo ke la n faamaa too la, Sankule Dabo, a be France, n faa loŋ bari n nomu, ate le mu n na kaabiiloo bii, Dooboo Bansaŋ, ate le mu a bii alifaa ti. N faamaa alkaaloo, Alhaji Mamadou Lamin Saibe Dabo, alkaaloo Bansaŋ, n kotoo, Imam Dooboo, Alhaji Dabo, n kotoo maaɲoolu Salim Dabo, MM Dabo Konkoba, Professor Doctor Dabo, n kotoolu, aniŋ n baariŋ musoolu, Jarai Demfay, Mariama Dabo, Fat Dabo, Karjat Dabo, Sera Dabo ɲolu, wolu bee too la, aniŋ n diŋolu, Lammantaŋ Dabo, dinkewolu ate le mu i keebaa ti, Fanta Dabo, dimmusoolu wo le mu i keebaa ti, wolu bee too la, Dabo Kunda kaabiiloo bee too la, barindiŋolu, aniŋ, of course, Aja Mai aniŋ Aja Sali. Mennu ye a loŋ ka a fo ko, wolu le n na futuu musoolu ti. Wolu bee too la. Ka moolu ɲiŋ ka ali tentu, ka ali jayi, ali naata ɲiŋ meŋ na teŋ. A maŋ tereŋ, kaatu ŋa a loŋ ne UDP, ali ye UDP kanu ɲaameŋ, ali ye nte kundi, ali ye n kanu ɲaameŋ, ali ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a maŋ ke ɲe tereŋ ma kuu ti. Ka ɲiŋ ka a yitandi le doroŋ, ali la kanoo ɲiŋ kana kuwo le lankenemandi maaɲaalu to. Bari hani ali maŋ ɲiŋ ke, wallahi, moo bee ye a loŋ ne ka a fo ko UDP be ali sondomoo le to. Ala baraka baake. Ko na, ite loŋ third lady ti baŋ? All right, okay. You know, a ko a la denkiloo kono ko Dabo te bori la. Tooɲaa le mu. Niŋ a je n te bori la, n ɲaa be ate le la, n jikoo be ate le la. Niŋ atelu te, niŋ atelu te, really, kaatu politikoo kono, niŋ i kiideeta jee to, i ka kuu koteŋ ne miira. Bari UDP, kabiriŋ jaŋ fo koyina. Kabiriŋ jaŋ fo koyina. UDP nkoolu maŋ soŋ ŋa kiidee kara wo kara la. Ala baraka. Ɲaa je ali ye meŋ karaŋ social media, haa, kuu sotoriŋ ne mu. Bari n faŋ ŋa luwaa meŋ londi, n na patiyo la taamandi ɲaa la, wo luwaa be bo le nooma. Kaatu, ka ke patiyo la leader ti, aniŋ ke patiyo la candidate ti, i maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, 2016, UDP ye Adama Barrow le taa ko, wo le be ke la i la candidate, presidential candidate. Bari patiyo la ɲaatonkayaa, patiyo la leader ɲiŋ, wo mu nte le ti nuŋ. N be prison ɲaa wo ɲaa, wo maŋ taa n bulu. Woto, niŋ ŋa ɲiŋ ke, n be bula kaŋ n na luwaa le nooma. Ko, niŋ waatoo siita, in fact, Congress le ye a order de ka a fo ko n ɲanta ŋa n na candidate o, ŋa a funtindi juuna, moolu ye a loŋ. Baawo candidate o fanaŋ mu marsandisoo le ti. I ka a waafi le. Woto, i la marsandisoo i si a funtindi juuna, i ye a waafi moolu ma mennu lafita ka a saŋ. Wo le keta ɲiŋ ti. Bari ali si ɲiŋ loŋ ko, n fanaŋ ŋa safeeroo ke le. Ŋa president, national president and chairperson, selection committee, n fanaŋ ŋa leetaroo kii jee le, Ka n na lafoo yitandi, ka a fo ko m be lafi la le, ɲiŋ karta fayinaa la, UDP ye n taa, ye n londi, ye n ke i la candidateoo ti puru December karoo tili 4oo, electionoo meŋ be keeriŋ jee to, fo ali be dookuwo meŋ ke kaŋ, fo a si timmandi noo. So, bari ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko fo sikka le be jee to, fo kuu le be jee to, meŋ ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ keta n na luwaa ɲiŋ, m be wo le nooma kaŋ. Aduŋ hani siniŋ, ŋa luwaa meŋ londi n faŋo ye, niŋ a maŋ faliŋ, m be bula la a nooma wo ɲaa le. N te kuulu ke la jee to meŋ niŋ luwaa ɲiŋ foota ɲoo kooma. Bari Ala baraka baake, Ala baraka, baawo i ko Araboo loŋ kodi, Araba naalaa loŋ, on the 7th, moo bee bi taa, moo feŋ feŋ ye safeeroo ke, bee bi taa interview la le. No? Wo loŋ party leader kuu ti jee to de. I be i ɲininkaa la le, you know, daliloo meŋ ye a tinna i ɲanta ka i ke candidateoo ti. Bari, alhamdulillahi, n kontaanita. Mati Kaɲi, Ala baraka baake, councillor, thank you very much. Faalaŋ, ka fanaŋ Ala baraka, kaatu moo meŋ bi jaŋ to, Abu, m be a bee bota i la dulaa le to, KM. So, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Aduŋ Abu, m be a ye bo KM, wo mu jiki baa le ti. Baawo politikoo nafaa, wo politikoo semboo mu moolu le ti. Aduŋ jaŋ a moo siyaata baake. Ŋa a je ka a fo ko, a si fo ɲaa wo ɲaa, 60 to 65% of the votes Kanifing, Faalaŋ, niŋ a la mayor, niŋ a la councillors ɲoolu, Diba ɲoolu. Ŋa a loŋ ka a fo ko, a si fo ɲaa wo ɲaa, more than 60% m be wo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala baraka. Thank you very much. Yoo, Ala baraka. Silaŋ, an be programme si a daŋ jaŋ saayiŋ. Ka ali tentu, ka ali jayi. Ko ŋa a fo ali ye koomanto ɲaameŋ doroŋ, luwaa lonnaa, wo le ka luwaa buuɲaa. Ntolu mennu be wo luwaa lonnaa kooma, ŋa a kata, n fanaŋ ŋa luwaa buuɲaa, ŋa a kanta. Wo importanta baake, sako youtholu la karoo la. Fondinkewolu yeloo ka kandi waatoo doolu bi jee. Bari niŋ n na ɲaatonkoo mu luwaa tiyo ti, a ka luwaa kanta. N fanaŋ ŋa a kata, ŋa a copy. Ŋa bula a la sinnoo nooma, ŋa luwaa kanta, ŋa a buuɲaa. Bituŋ n si dalil na, n dalita n na Alfaatiya saboo meŋ na, n si muru wo kaŋ, n si bituŋo ɲiŋ close. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Ala maa UDP. Ali n na luwaa buuɲaa, ŋa a horoma, bari UDP mu party le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ kayiroo naata, a be faariŋ UDP teŋ. Bari niŋ ɲiŋ kayiroo tanoo fanaŋ naata, a be faariŋ ne UDP teŋ. Diinoo, partiyaa la diinoo londi. Woto UDP diŋ kiliŋ kana jooteyaa. Niŋ meŋ niŋ kayiroo naata, alhamdulillah. Niŋ meŋ niŋ kayiroo tanoo naata, i be a kama jaŋ. Assalamu alaikum. Kamaraba Official lem. Ŋa a je bii fanaŋ ka futa Gambia fondinkoolu ma, ka naa futa party leader ma. I ye muŋ kuma le soto i be meŋ fo la banku diŋolu ye saayiŋ teŋ? N bari musoo, a baraka baake, nte too mu Mohamed Lamin Fatajo le ti. Serekunda West Constituency la treasurer mu nte le ti, and UDP Tafiding chapter fanaŋ na chairman o mu nte le ti. Bii n kontaanita, m be miŋ fo fondinkeelu ye ko, we started this journey since 1996, and we are going to complete the mission in 2021, 4th December, inshallah. And UDP is going to win with a majority of 65%. And I live by a code. My family live by a code. And the youth of the Gambia also live by a code. That's why we are choosing His Excellency Honorable Ousainou Darboe as the flag bearer for this 2021. Ousainou is a father figure for the youths. He's a grandfather for the youths. All the youths in Gambia. Gambia is a youthful population. These people have started this journey in 1996. As a lawyer, he gave his service on pro bono basis since 1991 and 1996. And since was the time he was a Solicitor General in this country. And he have rescued many Gambians. Okay. A ye Gambia moo jamaa baa le save nuŋ Gambia jaŋ, luwaa la karoo la, 1981, moolu ye a loŋ ko miŋ keta bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ i lafita ka politician o doolu muta, ka i tereŋ, fenke tooɲee bankoo kaŋ jaŋ. Ousainou maŋ soŋ wo la, because a be nuŋ mansakundaa le kono, a bota mansakundaa kono, a ko ate ye luwaa kuruŋo a daa ti jee. Aduŋ ntolu fondinkewolu miŋ be Gambia jaŋ bii, i ŋa a je le ko Gambia, kuraŋo buka moo faa de, konkoo le ka moo faa. Aduŋ niŋ i be ɲaatonkoo tambindi la, moo tambindi miŋ ye luwaa loŋ, because a be luwaa londi la le, bari a be baluwo fanaŋ sabatindi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Bii Gambia la démocratie be ɲaameŋ, before nuŋ i ka a fo le Gambia la ko, ntolu le démocratie ɲontaŋ ti duniyaa kono, bari bii na démocratie le mu démocratie miŋ ye a loŋ ko a keta démocratie kuruŋ ti bankoo kono jaŋ. Pour que démocratie kendoo soto, ka a bondi bankoo dinkoo kono, wo le be ke Alhaji Ousainou Darboe ti. Woto Kamaraba, a be dookuwo miŋ na Gambia kono jaŋ, m be duwaa la Kamaraba ye, aniŋ a la officialolu bee, siimaayaa baa aniŋ jato kendeyaa. Ntolu youthsolu miŋ be Gambia jaŋ, ntolu la lookuŋ mu miŋ ti, ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa jaŋ, m bee le be register la. Anduŋ niŋ i mu foreigner ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m be dandala la. N na kartewo ka naa duŋ jee, alikaaloolu, seefoolu, m be ali dandala la, ali ka naa attestation o dii moo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a be problème o soto la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, maŋ soŋ. Kamaraba, ali abaraka baake. M be a fo la ali ye ko viva UDP. Thank you, UDP. Obrigado, UDP. Thank you very much. Thank you. Sube, n be kale na barkitu. I fanaŋ ye a je ɲaadii le pour party leader? Ok, assalamu alaikum, councilor. I be Kamaraba Official le. I leeta le pour ka naa naŋ. I naata beŋ kafoo fee jaŋ, fondinkewolu naata futa Honorable Darboe ma. Ite fanaŋ ye muŋ kuu le soto, i be meŋ fo la? Nte ŋa yaamariloo miŋ soto, wo lemu doroŋ ko youthsolu i kummaayaata politikoo to baake, komi n ka a fo i ye nuŋ ɲaamiŋ. Kaatu UDP mu parti ti miŋ ye a loŋ ko buuɲaa parti lom, horoma parti lom. Kaatu m bee ŋa a loŋ ne ko miŋ be keeriŋ Gambia, UDP partiyo, wo le se m bondi nuŋ m be filoo miŋ kono, UDP partiyo, 2021 December 5th, m bee ŋa a loŋ ko we are the government waiting. M bi taa because youthsolu i la kuwolu kummaayaata, ŋa a tandi i la le ko ntolu niŋ keebaalu bota jee, dindiŋolu le mu naa. N lafita partiyo ye continuer. Miŋ ye a loŋ ko niŋ a te faa la Gambia, m be wo le paree kaŋ, wo ye a loŋ ko youthsolu ye naa politikoo to. N ko niŋ i ko i ye ko politikoo bii a maŋ nafaa soto, a fo i ye ko tooɲaa nteŋ. A fo i ye ko tooɲaa nteŋ, politikoo le ka duniyaa samba, politikoo le ka bankoo samba. Woto fondinkeelu ye i daa ke politikoo to, a kummaayaata baake le. Puru saama sini fanaŋ se political positionolu muta noo. Because youthsolu, kuma itelu lem saama alifaalu ti. Woto bii ɲiŋ kuu kendoo miŋ keta jaŋ bii, a ye moolu kontaani, a ye moolu seewoo. Ka a je ko i ye finti naŋ, i ye naa a tandi ko, m bee ŋa a je le ko i ye announcement o ko, komi ko palaasoo fele, a miŋ naa fintita presidential, moolu ye a apply, jamaa baa jaakali. Bari a kana moolu jaakali, luwaa loŋ, because luwaa, miŋ ye luwaa loŋ, i ye a loŋ wo te fiili la. So Ba Ousainou luwaa dedaa la loŋ, so a te luwaa disappoint la. So wo kamma m bee naata finti naŋ, ŋa naa ŋa a tandi a la ko n na suuloo loŋ, n naata ka a ɲininkaa, ka a je ko muŋ ne ye wo noo, muŋ ne ye wo noo, bari a ye a tandi ko luwaa le be laariŋ wo ɲaama, n na constitution ye a landi wo ɲaama. Moolu si a loŋ ko United Democratic mu democratic party lom. A maŋ ke ko parti koteŋ koteŋolu ka tara miŋ na, ntolu niŋ luwaa le ka taama, niŋ n na structure lom. So wo kamma n naata naŋ bii ka maabee ka naa Ba Ousainou yaa. Thank you very much, Councillor. Social media follow kaŋ. Ine naata naŋ ka naa ɲiŋ daani pour a si application o ke noo. So. Oh, okay, okay. Thank you. Assalamu alaikum, Honorable Councillor. Ŋa i kontoŋ, i be Kamaraba Official le. Niŋ a ye a tara nuŋ i be social media follow kaŋ bii, fondinkewolu fintita ka naa futa Honorable Darboe ma. Bii i ye muŋ kumoolu soto i be meŋ fo i la wo? Yes, m be a fo la doroŋ, m be moo bee kontoŋ na, m be moolu jayi la. I think ɲiŋ mu kontaani kuwo le ti. Ka a tandi ko fondinkewolu ye i la candidate o soto le. Anduŋ fondinkewolu ye a tandi le ko i lafita Honorable Ousainou Darboe le la. Bari just pour ka clarify moolu ye doroŋ, ɲiŋ mu a recommendation le ti by the constitution of the party. Ka a tandi ko article 23, ko le ko janniŋ election o be ke la waati wo waati, application olu ɲanta yele la le pour moolu ye apply, mennu ye a loŋ ko i lafita pour mennu ye ke i la candidate olu. N kontaanita ka a je ko moolu naata jaŋ, ka a tandi ko itolu lafita Ousainou Darboe, n konte fo personally, nte, he is my choice of candidate for UDP come December 2021. So, n kontaanita fanaŋ ko moolu naata loo n ɲe, ka a tandi ko i fanaŋ ate le i la candidate o ti. M be moolu jayi la, m be moolu kontoŋ na. Bari m be a fo la fanaŋ ko bundaa be yeleriŋ. Niŋ moo wo moo fanaŋ meŋ lafita ke la UDP la flag bearer ti, i si naa, nte fanaŋ si apply. Wo le mu democracy ti, because UDP faŋo be looriŋ wo le kaŋ, wo le mu ko United Democratic Party. N na taamansiroolu bee ɲanta ke la democratic taamansiroolu le ti, aniŋ fanaŋ n na wo le tandi duniyankoolu la. A si ke atolu doolu maŋ a loŋ, bari ɲiŋ waatoo kono doroŋ, n na international recognition meŋ soto kabiriŋ ɲiŋ press release fintita, ka a tandi moolu la ko international organisation mennu be bankoo kaŋ aniŋ bantala, ka a fo ko kabiriŋ congressolu keta fo bii, i ka a moyi le parti doolu ka a fo ɲiŋ ne n na candidate, ɲiŋ ne n na candidate, but none has been through a due process. So ntolu kontaanita ko moolu ye a recognize le, m be dookuwo meŋ na, ka a tandi ko UDP la processolu m be a follow kaŋ ne, anduŋ moolu ye a londi siloo le kaŋ. Ali abaraka baake. Thank you. Okay, thank you very much. Assalamu alaikum. Madam Darboe, First Lady of Honorable Darboe. Naamu. Aisa, n naata a je i kafuta fondinkewolu ma bii pour ka naa futa Honorable Darboe ma ka letter apply pour ka ke president candidate. Okay, counsel. Wo le mu tooɲaa ti. Loo kaŋ. Ali bee ye a loŋ ne jumaa le mu Almaami Fandintal, ate le mu patio la diyaamulaa ti, ate le mu patio la spokesperson ti. Woto, a si ke a terenta ɲiŋ na le. Bari ŋa a wuli wo le kamma. N lafita le doroŋ ŋa boyi ali kaŋ, wo le ye a tinna n naata party leader yaa bii, pour ka naa ka letter safeeri ke. Niŋ ŋa a fo nuŋ forumoo to, tombi si a moyi, moolu si a moyi. Bari ŋa ɲoŋ call le duuma la, pour ka naa ka a yitandi a fanaŋ na ko n kontaanita baake, ŋa a moyi le UDP ye champion yaa taa, ka safeeroo ke duniyaa kono. Ko moo wo moo niŋ i lafita, i si UDP la party flag bearer yaa, i si a apply noo le. Bari hani saayiŋ, moo wo moo niŋ i lafita fo, ntelu fondinkewolu ŋa ɲoo kafu naŋ ko party leader, niŋ a maŋ i miira la, a si foloo ke i miira la ka bula bii la, a si safeeroo ke on our behalf, because ŋa a je ko buuɲaa niŋ horomoo niŋ ɲaatotaa be ate le bala. Wo le ye n siijaati. I fanaŋ funti naata, i fanaŋ ye kene soto, i si miŋ fo noo ɲiŋ fondinkewolu ye ɲiŋ siloo meŋ taa. Kamara Ba ko, i niŋ baara. Nte naata meeting doo le la jaŋ. Bari Ala naata maabendi ɲiŋ youthsolu ye miŋ ke teŋ. Taamanseeroo aniŋ a kawandoo mu miŋ ti, wo le mu ko UDP, a mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jamaa, kuu bete jamaa le be a kono, anduŋ m buka ɲoo kalamuta. I ye a fo teŋ ɲaameŋ, ɲiŋ mu miira ɲimmaa le ti. Parce que Alfaa mu batutaa le ti. Anduŋ niŋ a ye a tara fondinkewolu, i la miiroo kono, i la miira ɲimmaa kono, i ko bi naa ka naa party leader encourage pour a fanaŋ daa ye tara applicantsolu to. Wo be a yitandi la le ko doroŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa tooɲaa United Democratic Party ti. Parce que m bee be kuu kiliŋ, bari doolu fanaŋ wulita, i ko i be i la kanoo aniŋ i la lafoo, i be a yitandi la party leader la. Anduŋ ntolu minnu be executive, m maŋ ɲiŋ faŋo kalamuta. A ye m bee tereŋ ne, anduŋ a taamanseeroo mu taamanseeri ɲimmaa le ti. M be jikiriŋ ne ko 2021, inshallah, UDP Ala be a sawoo ke la a ye le. So, ntolu kontaanita baake, m fanaŋ kafuta ɲiŋ beŋo to. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Ntolu niŋ party leader ye dookuwo ke, a meeta, a be party leader yaa la sanji 25, Gambia bee, i si a seede noo ko April 2016, biriŋ kuwolu kuntuta, i maŋ tafu. Miŋ fota jaŋ, a ko, m be finti la, niŋ a ye a tara kidi kesoo be fayi la, keso foloo, a ye nte faa, janniŋ a be moo wo moo faa la. Aniŋ a la executive bee, a ko principalsolu bee minnu be ɲaato, wolu bee ye finti. Bari i la deputiesolu, wolu ye tu kooma pour ka patiyo la saama saŋ. So, kuwo miŋ be wo ɲaama, April bii, on the 1st of April, Atolu naata jaŋ, ali ye a tereŋ ɲiŋ na, a ye ɲiŋ fo a ye. A ka a yitandi le doroŋ ko democracy be baluu kaŋ ne UDP kono. A ka a yitandi le fanaŋ na party leader, UDP fondinkewolu ye a kanu ɲaameŋ, wo i lafita reŋ puru duniyaa ye a kalamuta, duniyaa ye a loŋ ko ɲiŋ ne be keeriŋ. 2026, 2021 fele, kari 6, kari 7 janniŋ election o. Anduŋ m be jikiriŋ, parce que ɲiŋ dookuu façon, wo doroŋ ne si bankoo samba noo ɲaato. So, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Ali niŋ baara. Ko m bi naa de, hani bii m bi naa. Honorable Darboe, m be kontaŋ na. I be Kamaraba Official le. I naata maabee, i naata saayiŋ saayiŋ, i ye a tara fondinkewolu naata futa party leader ma meŋ keta Honorable Darboe ti, ka i la lafoo tandi a la puru a ye tambi i ɲaata this 2021 la election o to. Woto ite ye muŋ yaamari soto bii i be meŋ fayi la jee? Fo kontaanoo, bayiri m maŋ a yillaa nuŋ a la. Ntelu naata, party leader be kuu doo le fanaŋ na, miŋ be dendiŋ media la karoo la. So, bari biriŋ n futata, ŋa fondinkee jamaa le tara banta, ko i naata party leader le kaŋ, i naata ka a daani, puru a ye loo ka ke UDP la flag bearer ti in the upcoming election miŋ ɲanta naa la December. Ŋa a miira wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, wo mu UDP nkoo bee la hamoo le ti, wo le mu UDP nkoo bee la kuwo ti, m bee na lafiŋ feŋo mu miŋ ti. So, niŋ ŋa a tara n na militantsolu ye wo ɲaatonkayaa, n na fondinkeelu ye wo ɲaatonkayaa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ kontaanoo warata. Bayiri fondinkeelu, niŋ i naata bankoo la electoral jiibee, itolu le siyaata. Anduŋ niŋ itolu ye kuu wo kuu ɲaatonkayaa, n jikita ɲinaŋ fondinkewolu be finti la baake le, ɲinaŋ fondinkewolu be a kata la baake le, nduŋ ɲinaŋ fondinkewolu be kartoo fayi la le, nduŋ niŋ i ye a fayi, i be a fayi la Lawyer Ousainou Darboe le ye. Niŋ n ko we on the 4th of December, a be ke la UDP la victory le ti, inshallah. Okay, Mr. Darboe, thank you very much. M baadiŋolu, ntelu mu tanaŋ kotenke Kamaraba Official FO Jadama with Mr. Kamara. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, atolu le ye a je meŋ keta jaŋ bii. Woto m be a fo la lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu ye ko ali abaraka baake. Waati wo waati niŋ ali bulata ntolu nooma doroŋ, ntolu fanaŋ ka kontaani ne. M be saroo taa la jaŋ, programme o saayiŋ m be final le, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, Ala jiibeeri kuu ɲimmaa la. Wasalaam.